Malawi Brief. Dr. Jane Maimwansa amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino akucheza nawo pa exclusive interview pa Luntha. Mwazina iwowa akuwunikira mmene boma lawo layambira chiwinireni zisankho chaka chatha. Iwowa ayankhulaponso pa za ubale wawo ndi a president a dziko lino umene pakhala pakumveka zambiri zokhuzana kusagwirizana. Zambiri zili mu video iyi, takhalani pomwepo. Panali maudindo awiri ya reformu ya disaster ya dodma nditalowa mu Ofesi ndinayamba kugwira ntchito ngati ya reformu. Ndinayitanitsa ma department ena ndi ena, nayitanitsa choyamba report kuti ndione kuti kodi anzanga amene analipo ntchito anagwira analekezera pati ndine ndiyambire pati. Ndi report itabwera nayamba kugwira ntchito ndi report iyo. Nthawi imeneyoyo ndinayamba kuitana ma ministry ndi ma department osiyana-siyana. Amene nayamba kuayitana anali a immigration kuti ndimvetsetse kuti kodi chimene chikuchitika ku immigration ndi zotani. Komanso nthawi imeneyo ndinali ndika video clip ka ku immigration kamene kanaonetsa china chake chosakhala bwino chikuchitika, ndipo ndinachita share ndi a minister homeland affairs komanso ndi wonse amene anali pamene. Ndinayitananso a road traffic kuti ndidziwe kuti kodi zimakhala bwanji kuti ma driving license azitenga nthawi yayitali. Komanso ku road traffic ndi ku immigration pamakhala ma middlemen. Kodi ma middlemen iwa amachokera kuti ndipo ntchito yawo ndiyotani ndipo amagwira zotani. Titamvetsetsa tidagwirizana kunena kuti inde zinthu ziyenera kusintha. Ma middlemen asamakhalepo, anthu asamakhale nthawi yayitali asadalandire passport, asanalandire driving license. Komanso ndidayitana ma office ena, komanso nakhala ndi ndondomeko yonena kuti ndionetsetse kunena kuti tione mboma kuti zinthu ziyende bwino monga mmene a president amafunika. Kunena kuti zinthu they must be prompt and timely service delivery. Chabwino ndiye tikukamba za miyezi 8 ndi yambiri, simunakumaneko ndi zotsamwitsa zina zake? Miyezi 8 ndi yambiri. Ine ntchito ndikugwira bwino, mukudziwa kuti office ya VP ndi ya delegated responsibilities. Ma responsibility amene anandipatsa ndinachita, ndachita achieve. Napanga mukudziwa napita ku Angola kukachita representa president, komanso kawiri ndinapanga chair troika ya kumene a president ala chair troika. Zimene amandipatsa ndinachita, ndipo ndagwira ntchito yopindula ya Malawi. Chabwino haona ndimafuna kudziwa nawo kuti mungaufotokoze bwanji ubale wanu komanso ndi mtsogoleri wa dziko lino? Mmene ndingafotokozere ubale wanga ndatsogolera dziko lino ndipo uli bwino. Chifukwa ine mukudziwa ndagwira mboma, ndagwira ku khoti, ndagwiranso mmene mu executive. Nthawi zambiri kuti zinthu mgwirizano zikhala ndi mabwana timagwiritsa ntchito mamemo. Ine china chilichonse chimene ndimapanga ndimalemba memo kwa president. Kaya mwaona ndakumana ndi anthu akutchalichi, ndakumana ndi azimayi ajana bwera, kukabwera akazembe amaiko siyana-siyana,
ndimalemba memo ine chilowereni mu ofesi muna mamemo amene ndimalembera akwana 7 olo last week yomweyi ndatumiza memo pa meeting imene ndinali nayo. Ndiye ngati ine mamemo ndikupititsa komanso response mabwera ubale wanga uli bwino. Nongo kunjako kunena kuti pali kusagwirizana pakhala ngati kuti pali mpoke pakati pa inu komanso ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Izi ndizoona. Koditu manong'onong'o amafika chifukwa anthu amaona zinthu ndiponso amaziona kuziita interpret. Ine nditha kunena kuti nkhani imeneyi anthu abanga jaji woka. Nanga kodi maso amalawi ngotseka. Amalawi sali momulo amaona zinthu zimene zikuchitira nawonso ali ndi ma expectation yawo. Ndiye ngati pali manong'onong'o ine sindingaletse manong'onong'o anthu anong'one ndithu aganize mmene angaganizire ndiye ndikazikatero ine koma ndikudziwa kunena kuti mamemo akupita ma response ndimalandira. Kupanenanso kunena kuti pali ntchito zina zomwe mutalowa mboma mumkagwira kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino anakupatsani kuti angati a vice president anga muzigwira izi koma pakadali pano anadzichotsa ku office kwanu kupititsa ma office ena mwina pa nkhani imene ndemanga yanu ndiyotani? Choyamba ndichonena kuti timvetsetsane. Office ya VP ku Malawi kuno ilibe zichito malingana ndi mmene ndalembedwera mu constitution. Koma tikona kugana office ya president ya vice president ili ndi zintchito zake. Ndiye office ya vice president ku Malawi imatengera a president kukupatsa ntchito. Ine ntchito zimene anandipatsa ndinagwira dodima ndinagwira dodima tu munandifunsa kuti kodi miyezi 8 ndapanga chiyani. Dodima ili ndi magawo 4. Pali preparedness. Preparedness akuti kukonzekera. Pakukonzekera paja palinso prevention. Kuonetsa kuna kuti ndeti kukonzekera kuti kodi kutabwera zovuta za dzidzidzi tipanga bwanji. Komanso timaonanso kuti inde kuti zovuta za dzidzidzi zisatipeze kodi anthu atakonzeketse motani kuti iwo apewe zimene zisabwere. Ntchito imeneyi munandiona ndinapita naenda kwambiri, ndinapita ku Nsanje, ndinapita ku warehouse, tinakaona kuti kodi zitatigwira za dzidzidzi ife ndifa kukonzeka kuti tiyathandiza anthu. Tinaona kuti zambiri tinali nazo zimene zinali zotsalira tinawuza kuti muonetsetse mvula isanafike pa chimake tione kuti zinthu zapanga. Komanso nthawi imeneyo ndimawuza anthu kuti amene muli kumalo onena kuti kumabwera mafuladi chokani mukakhale kumtunda kunena kuti musunge moyo komanso chuma katundu wanu amene alipo. Imeneyo ndi preparedness ndi ndiye pamene kunadzabwera kuti kuli zovuta zogwa mwadzidzidzi. Ine nali nitapita pa holiday. Nali nitapita pa holiday ku UK. Holiday yanga ndikuze. Ndinachita apply kwa president mu November. A president anandilola kuti ine ndipite ku holiday. Kunena kuti ndikatani ndika chifana ngobwero dzapanga campaign koma ndikatenge katundu wanga ndibwere. Ndiye nali holiday yanga. Chimene anthu anadzanena kuti private visit inde holiday ndi private visit. Then motsogozedwa ndikuti a president anandilola ine ndipite ku UK ndinapita. Komanso zinadzango chiti kuti nthawi yomwe pa 5 December January akunyumba kwanga anali kuti alande
thandizo kuchipatala limene ndinayenera kuti ndikakhale koma ndinapita okonzekera chifukwa zonse za ntchito za maofesi makamakaso za kudodima zinali ntakonza kale zili tayali pamene zadzidzidzi zinagwa kuno ndimagwirabe ntchito nda commission kodi kumene kuzili bwanji kodi ujeni kukafikira anthu amene ali pa mavuto tipeza bwanji kumene kutakota mudziwa kunavuta panali ndithu kamudzikena kamene kanangozungulidwa ndi madzi misewu itaduka tinafunira kuwafikira amene anabwera ndi maboti zonsezo ndi matsata zina timapanga pa WhatsApp ya kamera ina kuyankhulana komanso malipoti nthawi yomweyo ndi malemba kutumizira a president ndiye ntchito zimene ndapatsidwa ndinachita ndipo ndikuchitabe kuti a president kuti akandituma nditha kupita ndiye mwina ena nkumadabwera kuti tuna kukuchoserani ntchito zimene zimene kupangitsa malongono kuti mwina Malawi adziyankhula nakakodi amene ndingakhe ndine inetu ntchito ya OVP imadikira president ndingati a president sakundipatsa ntchito a president ali ndi ufulu organizer kunena kuti ndipatse ntchito uyu ndipatse ntchito chabwino unafotokozaponso zokuti mumatha kutumiza mamemo amene ntchito zikuyendera mwina kungowunikirako how often do you engage the president? Every meeting imene ndimakhala nayo ndimatumiza mamemo komanso mwaona kuli cabinet meeting onse ndachita attend chilowere ni mboma ndikukhulupirira kuti takhala ndi cabinet meeting atatu cabinet meeting onse atatu ndachita attend amene amachita chair cabinet onse meeting onse atatu nda president iwo amakhala yapo ine ndimakhala kumanja kwawo chabwino ndiye tikugamba za miyezi 8 ndi zinthu ziti zomwe mmanena kuti apa pa miyezi 8 ichi ndi chomwe ndachinyagolo pamene ndachinyagolo ndiponena kuti disaster imene inatigwera chaka chino mwakathithi ine ndine mbali imodzi imene inaonetsetsa kuti zinthu zikhale bwino chifukwa muja ndakuwuzani kuti ntchito ya kudodima ili magawo 4 preparedness kukonzekera komanso prevention zimenezi ndazitenga ku magawo onse a dziko lino komanso pakachitika chochitika pamakhala response kumene mwina ineyo sindikupanga nawo ndi restoration kubwezeretsa zimene zaonongeka zija koma zitatu uku zinapangika ngati munamva kuti anthu alandira chakudya mabulangete maplastic paper ndowa zonse zimene zija nthawi ya disaster ifo choti ine ndinagwira ntchito ya preparedness kodi munthu kanena kuti wagwira wakonzekera chikabwera choopsa umangoti umangodziwa kuti ndigwira yapo basi ukuponya yapo ndigwira yapo ukuponya yapo koma pakakhala kuti sudakonzekere umazingwa umagwira njakata ndi adodima sanagwire njakata chifukwa choti ntchito ndinagwira bwino mwina kuti bwere ku zinthu zomwe zikukhudza miyoyo ya Malawi enanso akunena kuti yayi pa miyezi iyi zikuoneka kuti Amalawi ambiri atsamwa ena kuti yayi bwanji tapatse mpata inunso ngati mmodzi mwa adindo Amalawi mungawuze zotani? Ine ngati mmodzi wa adindo ndawuza kuti munthu akakhala wadwala kwambiri walandira treatment wampanga operation samangoti dzamba kutu ngwamba kuthamanga amadzuka nadya phala
naenda kana kamumpeza nkhongono zafika. Ndikunena izi bwanji, inetu ndinachita kampeni kuchokera kuThyolo, Nsanje, mpaka ukafika kuchitipa kukalonga. Kodi kampeni imene ija ndimanena kuti chani? Ndinatenga tu manifesto ya DPP. Ndinena kuti kudzakhala masukulu aulere, ndipo chakudya chipezeka, ndipo kuli ujeni constituency fund. Ndiye pang'ono bomatu ndikukwaniritsa. Ndi mmodzi mwa odziwa malamulo mdziko muno. Ndikumbukiranso tinali limodzi ku ngosola njira ya mtanda ku mtima woyera pali chimuna anena pozo kuti inu ndi mmodzi odziwa malamulo, mtsogoleri wa dziko lino ndi mmodzi osunga malamulo. Tinganene kuti muna reaching this far, muna ngati dziko tikutsalira muno bwino malamulo oyendetsera dziko lino. Malamulo a dziko lino ngambiri. Pali constitution, pali penal code, pali civil, za civil ndi zina zotere. Ndi mukati malamulo ine ndikuona kuti akukwaniritsidwa. Chabwino. Ndipo ma players a malamulo ndi ambiri. Executive ili ndi mbali yawo, parliament ili ndi mbali yawo, makoti ali ndi mbali yawo. Zonse ngati dziko zonse zikuyenda bwino. Anthu amene akumapita kukachita access ma services ndi amene angathe kunena. So far inetu sindapita ukoti. Udoti menoti ndinapita ukoti koma kulanda ngosuda inde bwino. Koma amene apitawo ndi amene adziwe kuti ine kukoti kuja ndinapita, kodi mlandu wangu kuyenda bwanji. Komanso yena oti anthu awala akwira akuona kunena kuti wakuti anandilakwira, kodi mlandu wako kuyenda bwanji. Ndiye amene angadziwe ndi anthu amene tikupanga access ma services. Koma ine mwakuona ndikuona kuti zikuyenda bwino. Tikatenga muna momwe ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko amene akugwirira ntchito malamulo amene tikuwatsatira amayenera kugwira ntchito. Kagwiridwe ka ntchito pakati pa mtsogoleri wa dziko ndi wachiwiri wake, chifukwa tikudziwa kuti pakuyenera kukhala malamulo amene akulunjika amene mtsogoleri ndi wachiwiri akuyenera kugwirira ntchito, ndi kuti amene wanso tikuwatsatira bwino lomwe. Mudziko ena paliponse timanena kuti ignorance of the law is not defense. Zimene zizi zimapanga kuti aliyense mudziko ayenera kudziwa malamulo. Inunso mwene akudziwa osati kuchita kuti munapita ku sukulu, kunena kuti musabe mudapitira ku sukulu kuti mudziwe kuti simunani musabe. Ndiye aliyense akudziwa malamulo mdziko muno, akuyang'ana constitution ndi aliyense wa Malawi, malamulo onse ndi aliyense. Kodi ine ndiye ndingonena kuti ine mukuona bwanji ndiyankho loti Malawi aliyense aoneka akamaona nkumasanja ndanena kuti malamulo kuti akuyenda bwino mmene ndikuganizira ine. Lamulo iliti sikuyenda bwino mmene ndikuganizira ine. Inu ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene muli mayi, chomwe chili chithunso chonyadiritsa kwambiri kunena kuti ayi mayi ali ndi mpando wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Timaona konso amayi amene ali maudindo ena osiyanasiyana aboma komanso maudindo ena amenewa tikumapatsa ngati dziko support yoyenerera kuti agwire ntchito yawo moona moyo. Munthu akafika pa udindo amayenera kuti akhale ndi china chilichonse chomuyenereza kuti agwire ntchito. Ine ofesi ndili nayo, magalimoto alipo, anthu ondithandizira alipo, komanso ndikuzindikira kuti azimayi amene ali m'boma ali m'maofesi. Inetu sindikugwirira ntchito pasi pa mtengo.
Then ndikuona kuti support ilipo, media ndili nawo, chief advisor alipo, PS alipo, tikugwira ntchito. Chabwino tathokoza aona kubwera nova nkhani ya mwina your biggest lesson chilowereni mboma komanso kugwira ntchito ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndiyo tani? My biggest lesson ndionena kuti ine ndimakondwera kugwira ntchito ya politics osati ya ndale. Politics mukaone di dictionary meeting ndi akuluakulu amudziko olakudera kukhala pamodzi kugwirizana nkuona kuti kodi zinthu mudziko lathu muno mu community yathu ino zikuyenda bwanji osati ndale. Ndale ndikutcherana kuti wina akupita patsogolo nkumuchera agwe. Ine ndimapanga za politics. Mukamva kuti cabinet yakumana imakakambirana kuti kodi mdziko muno anthu ayende bwanji. Ine kumene koko ndikupanga chani politics. Kuona kunena kuti anthu zinthu ziyende bwino. Ndiye ine lesson yanga yaikulu ndionena kuti tidzipanga politics. Osati ndale. Chifukwa ndale, ku Malawi kuno tidatanthauzira mawu ti politics molakwika. Mawu oti ndale mkatimo muli mabodza, mkatimo muli kusakhulupirika, mkatimo muli zinthu zachabechabe ndi ndale. Koma tikati politics ikuyambira kale yonena kuti pamakhala akuluakulu omakumana ndi kumakambirana kunena kuti kodi zinthu kuti zisinthe mdera lathu lino tipange bwanji. Ndiye ine chimene ndikuona kuti ndikuphunzira kwakukulu ndikunena kuti tipange politics. Kunena kuti politics ndi chimene chimapangitsa kuti dziko lipite patsogolo osati ndale. Haona nimafuna kudziwa nawo atakhala kuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akuonera programu iyi. Mungatifotokozere kunena kuti what has been his greatest achievement ngati mtsogoleri? A president ndi abwana anga sindinakhale kuti ndi achita assess kuti akuyenda bwanji. Koma ine a president ndinadziwa nthawi ya constitution mu 1994 ndipo iwo aja ndi a lawyer komanso his expertise is in human rights, international human rights law, makamaka social, economic, cultural rights. His greatest desire, talking to him, is that he wants Malawi to develop. You have heard him. Akuti afuna Malawi idzakhale ngati Singapore. Ndiye ndi chifukwa chake mukuona kuti manifesto timaona manifesto kuti ati kukhala sukulu ya ulere ndi zina zotere. Ndikukhulupirira kuti iwo amaona from a human rights point of view. Akuona kuti pakufunika kuti mu constitution mwathu muli the right to health, muli the right to food, the right to housing, the right to development. Ndi chifukwa chake, Malawi is one of the few constitutions, Malawi constitution in the world that has got
the right to development in its Bill of Rights. The right to development chifukwa chake mukuona kuti Malawi ikhale ngati Singapore. Ndiye ndikuona kuti his greatest achievement is his desire and the steps he has taken to realize human rights in Malawi, including the right to development. Ndi chifukwa chake mukuona kuti ine ndi foundation Yanga imazikika ku right to development. Thesis Yanga ya PhD ndinalemba pa section 30. Ndi fake mukuona kuti popanga support the desire and the dream ya president, ndikuonetsetsa kuti titengeso mbali ya right to development. Kungoti ndayamba with the invisible and the voiceless. Ofesi yetu ili ndi mphamvu. Kodi mphamvu ya kuyendetsa boma imachokera kuti? Mphamvu toyendetsa ku boma imachokera ku cabinet. Ngati ine ndimakhalapo ku cabinet kuchi, ndiye kuti ndikutenga mbali ya mphamvu yoyendetsera government. Palibe cabinet meeting imene sindakhale. Mwina paliso njira zanji zoonetsetsa kuti ubale wanu ndi mtsogoleri wa dziko lino ukuyenda bwino pamene mukugwirira ntchito limodzi? China chilichonse ubale una uliwonse, kaya mbanja kaya kuti pakakhala kuti palibe communication, ubale tuma ndifanyike kuti kudula chala ichi poti chikhala yapo magazi sapita, palibe communication chifa pawo khako mathupiriri bwino. Ndiye ndanena kale kunena kuti timapanga communication kudzera mamemo, pali communication. Muganize kuti chilowerere mboma ine mamemo amene ndalemba sangachepere 70. Last week yomweyi kodi ndabwera lilipo tsiku limene ndimachoka ndalemba memo amene ndatumiza. Palibe chimene ndimachita cha mtseri chifukwa choti tugwirira limodzi. Komanso ndikamakumana ndi anthu osiyanasiyana, iwo pozindikira kuti ndikugwira ntchito ndi a president amanditumira mawu za president tikuthokoza mwakuti. Komanso mutitengere a president kuti tufuna taone. Komanso mutitengere uthenga kwa president kunena kuti tikupempha chakuti. Zonsezi zili mamemo. Ngati lawyer, the best communication imene anthu amakhala nayo makamaka mu official is written. Nchifayeke mmaona kuti ma judgments sitimangonena pakamwa, timalemba. Chifukwa pamene paja ndi pamene pali reasoning tamvetsetsana. Ndine ngati lawyer ndimaona kuti kuchita communicate pakulemba ndikofunikira kwambiri. Chabwino tikuyamba programu munaperekapo ntchito zomwe mwachita chiyambireni kugwira ntchito imeneyi. Sindikudziwa kuti kupita chitsogolo Amalawi ayembekezere zotani kuchokera kwa inu komanso ofesi yanu? Amalawi yetu kupita pa chitsogolo ayembekezere kuti vice president wawo amene anamusankha pamodzi ndi a president awo. Vice president iyo ndi wokonzeka kugwira ntchito ndi a president iwo komanso a Malawi ngati mmene ndaonetsera chiyambireni chechani cha ntchito. Komanso
ndikuthokoza Malawi ndi mabungwe osiyanasiyana kuti amazindikira kuti ndine vice president, amandiyitana ngati vice president kukakhala mulendo wamkulu osati jenasa. Inetu ndakhala jenasa kwambira chikwatilireni changa chibadwireni changa ndine jeni mayemu, koma sadatiyitanepo olo awi jeni Ngano titabwerani mufike kuno mudzakhale guest of honor pamanani nakuti a VP bwerani kwa Anglikana mudzakhale guest of honor. Ndi ine ngati vice president wa Republic of Malawi ndayitanidwa ndimapita kuti pali ntchito imene andipatsa president ndimapanga monga mmene ndachitira. Kuchitirano kuti patha miyezi 8 monga tikunenera muja mwinano ofesi yapanga seti ma priorities ati kupita chitsogolo. My priority ndiyonena kuti I am available and willing to do the work. Monga ndikukuwuzani kuti ofesi kusiyana ndi maofesi ama vice president amadziko amayiko ena imatengera kupatsidwa ntchito. Ntchito ineyi yonse imene a president andifunsa kachiteni chair troika ndinapita kukachita chair mokhulupirika ndi mogwira ntchito kudziwa kuti ndikuyimirira president wa dziko langa. Ndi ntchito ineyi yonse imene a president andipatsa ndagwira mokhulupirika. Chabwino tilowere ku bungwe lanu la Dr. Jane Ansah Foundation. Mukugwiranso ntchito yotamandika kwambiri, tikumaona momwe mukugwirira ntchito zanu zachifundo ku bungwe limeneli. Mwina Amalawi nkumafuna kudziwa kuti kodi chiyambi komanso chomwe chinakupangitsani kuti mukhale pansi ndikuyambitsa bungwe limeneli ndi chani? Chiyambi cha bungwe limeneli ndimene nabadwira kuti ine ndine munthu amene ndimakhudzidwa kuyambira ndili wang'ono ndimakhudzidwa. Ndikukumbuka kunyumba amanditchula dzina loti Onasisi. Onasisi anali munthu olemera kwambiri pa dziko lapansi. Mwana wake tsiku lina anadandaula kuti bambo anthu ambiri amapeza chuma ndi zinthu koma bambo anga amachita collect anthu. Ndiye kunyumba amanditchula kuti Onasisi. Pandikapeza munthu mwana wovutika ndibwera naye kunyumba. Munthu amene kaya mklasi akuoneka kuti ndiovutika ine ndimakhala nawo pafupi. Ndikukumbuka tinaphunzira kumponda yacho kodi ndi kubaraka Catholic Church ili pa church paja kuseri kuli school tinaphunzira. Amene ndimakhala naye pa mpando anali Chinsewu Ndalapa. Chinsewu Ndalapa anali munthu wamfupi kwambiri, koma nthawi zambiri ndimagawa naye ndimamugawira chakudya changa ndi zina zotere, kumayankhula naye kumayenda naye. Ndiye mu 2012 ndi pamene ndadzaona ndayamba kugwira ntchito ndi ankhacha. Komanso mmoyo mwanga ndinaganiza kuti ndikhale kuchita adopti mawido angapo amene ndimathandiza. Ndiye pamene ndadzabwera kuyamba za politics ku constituency kwanga ndadzaona kuti panali kufunikira kuti ndidzithamangathamanga za chifundo. Ndi pamene mu 2024 ndinanena kuti ndiyende bwino
komanso ndipeze mathandizo ofunikira ndipange register bungwe langa ngati foundation ndi pamene ndapedza panga bungwe la foundation monga chofunikira chimene ndimafuna ndichonena kuti ndifikire anthu amene saoneka amene alibe mawu. Kodi anthu amene saoneka ndi ndani? Tikapita ku maliro silipeza anthu okalamba ambiri ali kumeneko, silipeza anthu achalubino o anthu afupi ndi anthu olemala ambiri timatsekera mnyumba. Koma ndakhala kanthawi ndikukhala kunja ndinaona kuti kunja anthu olemala anthu otani amakhala nawo amapanga participate in social life. Ndiye komanso anthu ambiri amene ali ndi mavuto amenewo ku Malawi kuno ndi anthu oti amakhala miyoyo yovutika yosowera thandizo. Ndi pamene foundation yanga inachitidwa register koma zintchito zinayamba kalekale. Ndiye mwina nkumanena kuti ntchito zachifundo ndi zonse, iniyo focus yanu ili pati komanso what are you trying to achieve at the end of the day? Ntchito zachifundo ndi zambiri ndipo ntchitozi zikugwiridwa ndi mabungwe osiyana-siyana. Ine mmene ndayambira ndikugwira ntchito ndi alubino ndimaona kuti alubino masukulu oyendera mavutirapo ndiye ndinachita approach ku Ministry of Education kuti adzitithandiza kwayika ma boarding school. Nthawi imeneyo ndinagwira ntchito nda Chief Secretary ndi amene amandithandiza ndimayimbira ku Ministry of Education asaini ndi amene amandithandiza kuyika achalubino mabodi. Ndiye ndimaona kuti anthu amenewa ndi anthu amene amavutika, amasalidwa, ena amasekedwa. Ndiye chifukwa cha chimenechi ndi anthu onena kuti ndi anthu ngati wina aliyense. Ndingokupatsani mwachitsanzo. Mtsikana wina wake wachalubino ndi clinic officer amagwira kusonga lero ali form 4 anakhudza ndi 16 points. Pali mnyamata wina wamfupi wapanga graduate chaka chino aliponso lero iye form 4 anakhudza ndi 14 points. Izi zikutionetsera kuti anthuwa ndi anthu amene ali ndi kuthekera ngati wina aliyense, ndipo apatsidwe mwayi onena kuti nawo sapite ku sukulu komanso mwayi onena kuti iwo athe kumagwira zintchito ndi kukhala moyo ngati umene inu ndine tikukhalira. Koma ambiri chifukwa cha kusekedwa, chifukwa cha kunyozedwa amakhala wobisala. Ndayankhula nawo anthu afupi chimene chinandisangalatsa olo chimene ndinamva ndinafunsa kuti kodi inu nthawi yonse mwakhala muli kuti akuti ifeyo anatika limodzi ndi amakopa koma tife sindife wopunduka. Alipo muyankhula nawo akuti ife sindife wopunduka, akuti munthu wopunduka akakhala wamwendo mmodzi kodi Yesu amakabereka mwana wamwendo mmodzi? Koma ifeyo tikakhala afupi timaberekanso munthu wafupi. Ndiye kuti ife ndife mtundu, ife ndife akafula. Ndiye ine ndinaona kuti mujandanena mmodzi malingana ndi mmene akuti tchule kuti ndi akafula, mmodzi wa akafulayo chifukwa choti ndi wamfupi nzeru zake sizazifupi, nzeru zake ndi zabwinobwino mmene tilili pano ndani anapezaka 14 points.
komatu ndinu atala nzeru zanu sizinatalike. So anthu otere akhale ndi mwayi opita ku sukulu, akhale ndi mwayi onena kuti agwire ntchito. Monga mmodzi wakafula ndi wamfupi, iye anakhoza ndi 24 points, anapanga za journalism. Mmene amuna akumuonera kuti ndi munthu, chifukwa chimene ndikunena nchoti adapita kuti afunse ntchito, kofunsira ntchito kamanena kuti agone naye. Koma anthu akufuna kuti agone naye, koma akumusala kuti asampatse ntchito, chifukwa ndi wamfupi. Koma chifukwa choti ndi olombe ali wamfupi afuna abe agone naye. Mukuona zimene double standards zimene anthu amakhala nazo. Ndiye ine ndingonena kuti foundation yanga ndiyonena kuti anthuwa apatsidwe mwayi kuti akhale ndi moyo umene inenso ine ndimakhala nayo ndi wina aliyense. China ndichonena kuti muchandikuti the right to development. The right to development, ufulu wa chitukuko. Sindiye kuti munthu amatenga chitukuko kumagawa. Kugawa mlangete kudya, ungawira munthu chakudya, sindiye kuti mwampatse chitukuko. Chitukuko chimati tisampatse munthu somba, koma timpatse mbedza. Ndiye chifukwa chake foundation yanga ikuti tikafikira anthu amene wawa ali ndi kuthekera komanso ali ndi malimitation. Tikanena kuti akhale ndi cooperation, cooperative. Ndiye kuti mmene mumukhala anthu achalubwino, anthu afupi, anthu mwina opunduka mosiyanasiyana, komanso azibale awo amene amayang'anira akhala mwina. Kodi mdani wa lubino ndi ndani? Mdani wankulu ndi dzuwa. Komanso mdani wa anthu afupi ndi chani? Ndi kufupika kwawo kuti pagulu atha kukankhidwa ndi kupondedwa. Koma akamagwira ntchito ndi anthu atali, akamagwira ndi ntchito kukhala mu cooperative imodzi ndi anthu atali, anthu achalubino kukhala ndi anthu ena, ndiye kuti achalubino ajagwira ntchito mu cooperative ija pa mthunzi. Pamene pakufunika dzuwa, ena onena kuti dzuwa si mdani wawo akagwira ntchito. Anthu afupi apita kukalima, pamene pali chigulu ali ndi munthu wamtali amene amayenda naye ndi kumagwirira ntchito limodzi. Ndiye ineyo buku langa limene la ufulu wa chibadwidwe komalizira ndinanena kuti the right to development is not about handouts, but it is about giving wings to the have-nots for them to fly. Chifukwa chake chikuto chake pali mbalame zikuuluka. Ndi ine foundation yanga ndiyo wangu wapanga kickstart, koma kutsogoloku asadzayang'ane kuti chani mwinanso abwera adzandipatsa ngoloka ya ndibulangeti tsiku lina akachita bwino. Chabwino aona ndimafunanso kudziwa nawo kuti chikhazikitsireni foundation imeneyi poti mwanena kale kuti munali ndi cholinga. Mukuona kuti zolinga zimenezi zikukwaniritsidwa? Ndikuona kuti zolinga zimenezi zikukwaniritsidwa. Chifukwa ndinayamba kwambiri ndi anthu achalubwino ndi anthu opunduka ndi okalamba. Awo anzathu afupiwa ndinali ndisakudziwa. Inde ndimadziwa kuti mwina alipo ako. Wina anandifikira kuyambira Oktoba. Koma chifukwa choti anali munthu mmodzi amafuna scholarship kuti akapange masters. Ndege naka ntayankhula naye ndinanena kuti kodi iweyo unabadwa bwanji mwamfupi? Ndiye anandifotokozera. Ndati koma anthu tilipo ambiri. Ndituti mulipo ambiri akuti olo 300 titofika. Tifuna anthu asita aona. Ndiye ntakambirana naye akuti ineyo tidapanga association
akuti association of people living with dwarfism koma sinapite patali imasowa chithandizo ndi pamene ndadziona kuti awanso akhale mu foundation. Ndiye foundation ndikuona kuti kuchita bwino chifukwa anthu ena amene ali onyozeka osawerengedwa akutumphuka pozindikira kuti ifenso ndi kuti tiwerengedwa kutsogolo kuno. Ndiye ndikuona kuti impact ili ngati mmene takumana lero abweratu anthu afupi mwene osachepera 100 andi enawo kungomva akhala kumayimba ndinadabwa maona kuti zoti kuli wina amene wachokera ku Nsanje ku Nsanje so alipo kuli mudzi wina kuchitipa kumene kuli anthu okha more than 16 koma kuchitipa utenena kuti sitingathe kufika kuno kwina kuli konse Malawi alipo. Ndiye ndikuona kuti impact ilipo akukhala akuchotsa amantha akukhala ndi boldness kunena kuti ife ndife anthu tili ndi mwayi oti tikhonzanso kukhala anthu owerengedwa mu dziko lathu lino Malawi. Chimodzimodzi alubino ali ndi mantha awachepetsera akuchepa kunena kuti ife titha kugwira zintchito izi. Ndiye ndikuona kuti bungweli lidayamba bwino ndipo likuyenda bwino likukhala ndi impact.